Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile LPG gas laga tinta kisam thake. Tate tu hoile HP gas ase, Indane gas ase, aro Bharat gas ase. Etu gas tinta laga opor te ami subsidy kinaka pabole laga ase aro kiman pai, etu la opor te ami etu video short para banai na ase. Etu tu hoile 2025 te aro bi extend kuri na ase etu subsidy laga tu. Etu la opor te apni khan ke koi dibo. Yate tu hoile tu home page te tinta kisam te pabole ase, Bharat gas, HP gas, Indane gas koi kena. Yate tinta kisam te ami Indane gas laga etu opor te apni khan ke olop short para koi dibo. Sob tu hoile yate sign in kuri na nijor laga LPG ID para sign in kuri na sabo pare nijor la account tu aro profile tu koi na etu bi koi di ase. Yate tu hoile government para last year October te rupees 200 thaka tu hoile 14.2 kg cylinder ke eta tu 12 months refill per year kurise koile tu 300 per bottle eneka te increase kuri dia etu bi dikhai di ase. Aro yate government para extend kura aro rupees 300 LPG subsidy for Ujjwala beneficiaries till 2025, 2025 tak aro Ujjwala beneficiary khan logote 2025, 2025 tak extend kura aro etu bi apni khan ke koi di ase. Aro yate tu hoile My LPG subsidy koi kena apni khan ke ki ki laga subsidy ase aro kiman pabole laga ase aro etu subsidy tu hoile kineka pabo etu bi apni khan ke koi dibo. Yate tu hoile HP gas subsidy tu rupees 10 to 50 per cylinder hisab te pa tu ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile alag alag company hisab te subsidy tu pabo koina koi di ase. All India te benefit tu hoile nearly 10 crore families logote government para 12 crore eneka subsidy tu hoile etu LPG gas laga opor te bi apni khan ke etu dikhai di ase. LPG subsidy amount tu hoile direct DBT link bank account te etu tu hoile credit kuribole laga ase. Etu hisab te beneficiary khan tu hoile enroll kurina ase LPG gas. Etu khan logote rupees 300 pa tu ama khan dikhibo pari ase. Aro yate ekta dikhibo pari ase, if the subsidy is not received within the respective time frame, the beneficiary can contact the DBTL grievance cell koi kena ase. Etu tu hoile DBTL koile tu hoile DBT LPG etu grievance cell ke etu tu hoile contact kuri na ki hisab te etu pa nai na in time te ena koi na apni khan nijor agency te hoile bi eneka apni khan contact kuribo pare koi na etu bi koi di ase. Etu tu hoile nijor kot te registration kurise, etu gas agency alag alag thakibo, HP gas ase, Bharat gas ase, Indane gas ase, eneka khan te kot te apni register kurina ase, apply kurina ase, etu la agency te jai kena huda bachi kuribo pare koina etu bi koi di ase. Yate tu hoile Ujjwala beneficiary khan laga bank account te subsidy poisa aha tu apni khan ke dikhai di ase. Dear customer, LPG subsidy of rupees 306.29 has been credited to your account. Yate apni khan ke etu bi message aha tu dikhai di ase. Koa nishina amount tu hoile alag alag te thakibo, LPG gas alag alag hisab te etu tu thakibo koina apni khan ke etu bi koi di ase. The LPG subsidy amount will take 2 or 3 days to reflect in your bank account after delivery of the cylinder koina ase. Etu tu hoile refill kura piche te 2 or 3 days piche te apni laga bank account te etu DBT link te poisa 300 rupees tu eneka ahibo. Subsidy poisa tu hoile after 2 or 3 days piche te apni refill kura piche te etu amount tu ahibo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Koa nishina apni khan ke jodi etu amount tu apni laga account te receive hua nai, account te aha nai, ena koise koile tu apni khan nijor la agency te jai kena contact bachi kurina etu subsidy tu e-KYC submit kurise koile tu etu tu ahi jabo. 12 months te 12 times 300 rupees ahibole ase, hoile bi yate tu hoile 300 koi kena bi 306.29 paise tu ama khan dikhibo pari ase. Etu karne beneficiary khan kunba tu hoile DBT link nakurise koile kineka hobo ena koi thaka karne DBT link kuribo lage aro registration kura time te dia bank account te ahibo etu poisa tu koina etu bi koi dia ase. Etu tu hoile apni regular refill kurise koile tu etu hisab te pabo, monthly refill kurise koile tu etu hisab te monthly apni ke etu subsidy tu pabo koina apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi. Thanaka te.